Duhejeje kwemeza umugambi w'igihugu tuzokwisunga mu mezi 6 kugira ngo duhangane n'iyi ndwara y'akaranda nkuko mubizi imaze imisi ishika hafi 15 igaragaye mu gihugu cacu. Uwo mugambi rero ahanini ugizwe n'inkingi twovuga indwi tuzokwisunga kugira ngo duhangane n'ako karanda. Harimwo ibijanye no guhimiriza abantu kugira ngo babandanye bamenya ingene bikingira, harimwo ibijanye no kuvura abantu, harimwo ibijanye no kuvura abarwayi, harimwo ibijanye no gusuzuma igihe tumaze kumenya guhamagarwa hirya no hino batumenyesha abarwaye, harimwo ibijanye no gukurikirana ibiharuro no gukurikirana uruja n'uruza rw'abantu ku mbibe z'igihugu ndetse no mu gihugu hagati. Ni umugambi urimo inkingi indwi kugira ngo tuzokwisunga kugira ngo tuzohangane n'ico kiza. Ni umugambi nkuko mwabibonye uzodusaba amafaranga menshi cyane, hafi miliyari 42 kugira ngo dushobore guhangana n'ico kiza mu kiringo c'amezi 6. Murumva yuko atari amafaranga make, kandi kugira ngo tuzoshobore kuyegeranya murumva yuko tuzokora ibikorwa byinshi cyane. Nico gituma rero muri uyu mugambi kubera harimo ikijanye no guhimiriza abene gihugu kugira ngo twikingire, twashaka dushe duhimiriza abene gihugu n'ukuri kugira ngo twikingire bishoboka dukoresheje ingingo zibayabaye zimwe twabashikiriza zijanye no gukaraba kenshi n'amazi meza n'isabuni, gukoresha imiti yo kwihanagura mu minwe bimwe twita ama desinfectant, kutegerana cyane igihe turi nko mu masengero, mu masoko cyangwa mu bindi bikorwa, mu isoko, ku mashure, tukagerageza gutandukanya nka kumwe twabikora muri corona kugira ngo tureke kwanduzanya. Izo ngingo ntonto zizotuma twirinda kugira ngo ntitukenere vy'ukuri ayo mafaranga. Murumva yuko ari menshi cyane, murazi yuko isi hanzwe na byinshi, kumbure hari naho tutoronka abantu bazodufasha cyane nkuko bahora kugira ngo turwanye iyi ndwara y'akaranda, ariko no humuriza ko turamaze kuronka uburyo butari buke. Abasanzwe bafasha igihugu mu vy'amagara y'abantu baradufashije cyane kuva iyi ndwara yaduka mu gihugu, baradufasha kuvura abantu, kugaburira abari mu bitaro, gupima, mu kuduha imiti yo gupima abarwayi. Hanyuma kandi nkamenyesha yuko na leta ikibazo yakifashe nka nkama, bakaba mbere bahejeje kuduha uburyo butari buke buzodushigikira kugira ngo dufashe guhangana n'iki kiza, na cyane cyane mu kuturonsa ibitoro, mu kuturonsa amafaranga abazoba bari ku kivi bazoshobora kwikorako kugira ngo ababera gahamba, kugira ngo ntibacike intege, kugira ngo baronke ubukomezi, kugira ngo bashobore guhangana n'iyi ndwara. Ivy'ukuri iyi ndwara itwara uburyo bwinshi ku buryo abantu hamwe twobarihisha amafaranga nibaza yuko atari boshobora kuronka. Ari naco gituma twoca duhimiriza abantu kwikingira no kwitura abavuzi hakiri kare. Gushika ubu harafashwe ingingo yuko tutarihisha abarwayi kuko amafaranga ni menshi cyane, n'abarwayi bagiye mu bitaro baratebayo, bigaca bituma facture iba nini badashobora kuyiriha. Ntibahunge ngo bagume mu mihana batinye kuja kwa muganga. Harafashwe ingingo yuko abazoba bayigwaye bazovurwa ku buntu, ariko tugasaba rero gufashwa n'abene gihugu baze baritura ubuvuzi hakiri kare, kuko nkuko mwabonye ku masanamu iyo umuntu yamaze gusinzikara akagira ibisebe binini ku mubiri arateba cyane mu bitaro kuko birateba gukira. Mu karere k'ubuvuzi ka Bujumbura no iyo ndwara niho ahanini ikaze cyane, ariko twamenyesha yuko ikwiragiye mu gihugu cyose kuko uburere 25 kuri 49 buramaze gufatwa n'iyo ndwara.
nico gituma rero twashaka kumenyesha yuko uruhara rwa twese kugira ngo bishoboka dukinge ntirandagate mu gihugu cose. Ikiriko kirakorwa ni ugufasha abarwayi bo muri ubwo burere bw'ubuvuzi, kandi ikindi kiriko kirakorwa, iyo tumenye aho umurwayi yavuye turakurikirana tukaja gupompa mu mihana, hanyuma kandi tugafasha umuntu yarwaye ntagume mu muhana, ahubwo afashwe mu ivuriro kugira ngo ntabandanye yanduza abandi babanyi. Hanyuma ku bijanye n'ibitungwa n'ibikoko, twashaka tubamenyeshe yuko turiko turakorana n'igisata c'ubworozi kugira ngo naho nyene barabe hariya mu mihana ko by'ukuri ibikoko navyo nyene bikomeye, ko atamigera y'indwara bafise iriyo, kugira ngo tuyigwanirize rimwe abantu niho boshobora gukira, kuko iyo ndwara isanzwe iba mu bikoko no mu bantu, na cane cane ibikoko biba mu nzu.